3 fakta tubuh hewan yang bikin nggak masuk akal. Sebelum lanjut, subscribe dulu ya Pantek. Gurita punya 3 jantung. Dan pas berenang, 1 jantungnya mati duluan. Malas banget ya. Jerapah punya leher panjang tapi jumlah tulang lehernya cuma 7. Sama kayak manusia. Udang mantis bisa mukul secepat peluru. Pukulan dia bisa hancurin kaca akuarium. Tinju level dewa. Komentar hewan-hewan mana favorit kamu?